How una dey, my people? Welcome back. This is your boy, Adams Link. I hope say una dey okay. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And I have my Celebrity local man. co-host, celebrity local man here with us. And meanwhile, thank you guys for joining us again. And it's nice to see you guys this Monday morning. And hopefully this week will be nice for us. And of course, this week na Salah week. We don't know if it's actually Salah week because they are saying on the 16th or 17th. So we are going to enjoy the Salah break, and make sure you subscribe and invite your loved ones, guys. So firstly, we want to talk about a really funny matter. Understand? It's funny and delicate at the same time because of the nature of the person who decided to go through a certain procedure called BBL. BBL is usually common among women. You know, it means different stuff to kind of like enlarge the buttocks. So it's understandable if a wife want to do BBL, you understand? If girlfriend want do BBL. So majorly, people make dem dey do BBL, and dem dey do am because of man. Or maybe dem want smash. Or dem don dey smash. Dem want just redo am. I no understand why Ramota go do BBL. No, when I see that, it funny me too, because no be wetin we suppose to laugh about, but man, anybody wey hear this one go laugh. Because people wey me I know say dem dey do BBL, na BBL no even dey for short people. Because if you short, you do BBL, you look, you dey like ball. So I believe na from average height go up. So I will call auntie, make I call am auntie because no be small woman. Ah, that one na old woman. Na old man. You don dey go like 45, 50 o. I tell you say even some old actor wey dey act with am, na Auntie Ramota dem dey call am. Old video, me I see that time, me I see, I still be pikin. Ramota still dey as dey. Auntie, so I no know, I no know because I no know wetin push am. Which nyash Ramota wan do? Which dey do the nyash for? The question wey I bin dey ask yesterday was like, who dey smash Ramota? No, one way or the other, person go dey wey go dey do am now. Who? No, person go dey. Grown up man, like who? Baba, I no know, but person go dey. Man. You know, they say one thing. See, I get respect for Ramota. I'm not about to body shame or anything, but again, the person wey dey smash am no get conscience. How? She's human being now. She need it. No, no. Ah. No. No, they say no how you dey for this world, somebody dey for you. So why the person no dey for am, come outside for public, say I dey for am? Eh? If really the person dey for am, why no come outside for public? Na that one I no come answer. So no, maybe the person just, don't be surprised. Maybe na Ramota even say mega alpha. The service me na man dey settle you. She need it. Na woman being she be, she no be firewood. Abeg. No, no be say I'm not sure of what I'm saying, but it's possible. She's human being. She get oil and water for body too now. No, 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 no. Even thinking about it sef, e get how e dey do me for body. And see, Ramota, what of all those extraordinary dwarf? They get people that combo them now. Dwarf is no dwarf normal. No, we are not talking about dwarfism. Auntie Ramota no bad reach that level now. Dwarf no bad reach dwarf. No bad like that now. I no talk say bad. See, I know I get you. Put talk for my mouth. Eh? All I'm saying is that, all I'm saying is that if a man come out to say na he dey smash Auntie Ramota, you no go condemn that man. No, no, why I will condemn? Me, I condemn that man. No, no, You know why? Why? This woman is physically challenged. In which way? Ah, Ramota no dey physically challenged. She just dey small reach. Apart from small reach, nothing else now. Ramota is physically challenged. Okay, as what? Who challenge you? If na US e be, they go register a physically challenged person. Okay. If she wan travel today, they go register a physically challenged. No be me do am like that. You can. Okay, her physically challenged is written all over her. Because she's small reach, she dey small reach. No be me talk am, na like so they talk am for dictionary. She is physically challenged. She dey small reach. Dwarf no dey marry. No, dwarf, eh? Dwarf compose job. e get meat for body. You understand? You see am say e full. Eh? Ramota is physically challenged. Baba, we get topic wey lepa well well too. See, Ramota is physically challenged. I don't think If it was in a country that is in that person, if that person get mind, make e come outside, make you see how people go blast am. So it might be even be arrested. That blasting, you be say na Nigeria. No, no, we, the way we black, she has a right to do wetin go make am happy. If she want knack, she have the right to say, "Guy, come and knack." Na BBL ko. Eh? BBL ko. Na there she go make mistake now. Now they say she dey coma. You know one, number one. Guy, guy. Yeah, before the shower, you tell her, but wey God forgive me. Number one, e get age wey you go dey to operate you na problem because your flesh don weak. Ramota, take it or not, I don't know her age, but I know it's more than 50. No be age. No, no, I just want Bones, her bones, her physical structure, her physical structure. If you check am scientifically, she's not strong enough, even without age or no age. No age, that one dey. She's not strong enough. The slap wey grown man go collect, Ramota no fit withstand am. Yeah, that one dey. You understand? She's not. She's physically challenged. Which leg she want take carry the bum bum herself? If, for instance, now they wan share anything now for Naija or they wan share something for queue, they go put Ramota first. Yeah, yeah, yeah. Because she's physically challenged. She's in that category. Anybody, in fact, I think they need to arrest that surgeon, that doctor, whoever that person is. It's like, based on, but you don play the video. Based on that video wey me I see, it's like, I'm not sure, but it's like the doctor no even know about am because na the doctor come dey para for them. Say, "Yan no dey o, yan no dey o." See why they go come, why they go do surgery for Ramota, yan no dey o. So I think na the doctor be that. Or na cruise dem dey catch. Baba, no, no, you know, anything can happen for this country. We'll find ourselves. I don't know. I don't know. Cruise. Person say, "Adam Slick, stop laughing," because I post the video. Say, "Stop laughing." So we be pray. Ah, I go pray, but You know, it's a funny incident. I tell you, we need to, she need prayer truly. But get something wey be say if you curse for yourself, I no got to waste my time to pray for you. Exactly. Because if you say she get accident or she waka, she fall, something come up, we will pray for you. But something you intentionally, you just dey say now as I, you know, I like talk to people. I mean, I no too talk. I come say I wan go talk. I come, you know that they do this surgery now. I come go cut my leg, say wey dey add more bone marrow. I no come waka now. I come say, no, I curse it myself. So the reason why that even prayer even come na because say Ramota is physically challenged. Yeah, that's just it. If Ramota na every regular girl, I go just laugh, just look the other side. Because the very good, she curse herself, and I believe somebody dey somewhere wey push am to do am. Na man or na woman? Baba, do it. Wetin dey that nyash make e wan hard for brother? But na type dey cause am o. Wow. Na type cause am. How? Maybe Ramota don watch a video, as you dey praise tem, tem, see big nyash, big, big, big nyash. Natural big nyash. No go meet God. So now she too, wey dey praise No go meet God, tell her say maybe she's even dey trip for you. She wan go, maybe na you she wan do the bum bum for, because you dey trip for tem too for, she big nyash, she big nyash. But anyway, sha, God go see her through, sha. I pray for her. God go see her through. Because she's physically It's not funny, but it's a lesson for her and for other people, you know, wey dey like her. But if na cruise, nothing a guy will believe for this Naija o. Right. Nothing, no way cruise no dey follow enter your body for this country. I'm telling you. Well, that being said, let's talk about Portable. Yeah, yesterday, or during the weekend, I get very, very strong issue concerning this particular Portable matter. When he go USA, of course, when he enter USA, the first time he perform, he dey tell people, when people dey spray money for am, they open him sokoto, make they put money inside. So he said, they make sure say he tell the bouncer, say, "All those are my money o. Na my money o." He was even arguing with the bouncer. Say make they pack am separate for am. And they actually did that though. They pack am separate for am, and he go outside, and later on, he come count the money, come dey show am off. So I had a very, very strong issues with that showing off of money. I outrightly discriminate am. But then again, people dey say, "Ah, na money na legit money." I don't know how to feel about am o. But for me, honestly, legit, or no be legit money. We dey in the world wey be like say whatever you do, it affects every other person, directly or indirectly. You might be affecting that person positively or negatively. Whatever message that guy dey try to pass, I can tell you many Nigeria youth, e dey affect them negatively, because Nigeria no sabi react to such like that kind of thing. The only thing go teach any Nigeria be say, e say that if you don old, you go dey regret, man, I don old. See Portable dey make money. Or if you young, you go dey find how you go take make am sharp, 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 like Portable. You know, or maybe if you're a musician, you never blow, you go dey run into depression looking at that. I no say make him money, but at least make e try. Make you no need to show am off on people's face. We dey in the time of the world that we really need to work hand in hand in order for our society to be good. Me, I know say the world will always become more horrible. Na like so e be. It's never a time person go hear. Every day now e go dey rotty, dey rotty, dey rotty, dey rotty, dey rotty, dey go. No be me go change am o. But that one no mean say make person no talk. If e see the right thing or from the wrong thing, make e no talk. This cruise, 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 make we dey catch all the time. I think it's getting too much. Eh? Allow people make dey catch cruise, catch cruise. But you, the best you can do, talk, talk. Me, I castigate that thing well o. I no know wetin, what the hell, me dey show off money for. I say na stripper. Portable, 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 Portable. You know, normally Portable na local musician and na local guy wey no wan develop himself. Number one, because if say he wan develop himself by now, him for don pass. I say in level or in small swag for don pass that level, but the guy just dey the way wey he dey. And number two, about the show of the money, no be him start am, and no be him go end am. I no buy the idea o. No be say I support all the paparazzi wey dey make money come social media dey put am, because based on wetin you talk, e affect people in different ways. That me, I fit say, ah, I see Portable, I need to make money o. I fit dey think the other way of it, how to make that money. And some people go still work hard to make that money. But just be say, no be him start am, and no be him go end am, because we dey talk. Maybe before how many days again, you see another one. Wey person wey you even respect pass Portable go show you own. And this thing is just in form of, you see, when they say social media, social media, social media, unless, yeah, the way which country ban to dey show all those kind of things for social media? Which country ban them? Na China ba? Na China no. Unless Nigeria government or na Nigeria, let's talk about ourselves. Unless Nigeria government ban them too, otherwise it will never stop. You see ordinary young boy wey don cash out, wey don maybe during either through Yahoo, other rituals, you see that they show money. So I just say Portable is trying to bring a message to maybe haters. Let me put it that way. Say, man, I dey cash out anyhow you want say am. Because I could remember when I first watch the video, man, wetin come out for my mouth be say, man, anyhow wey e be, this guy dey cash out. See dollars, this one no be naira, no be 1,000 naira note, na 100 dollars. And say e full everywhere. So for him now, if he no show that money now, many of his haters or many of his friends no go know say, man, this guy, we just dey look am say na noise maker, he dey cash out. So I just say, but no be say e dey right, it's very wrong. But for Portable go stop am, other many people need to stop am. Because I believe say they dey do am, na him too see am, na him follow. So na wetin me I just see for it, but no, generally, People na very bad, do na very bad follow, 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 follow. Okay, make una dey see people dey do something, then una go follow them. Then una go give excuse say, ah, one person do am o, that's why I follow am do am o. Because na wetin dey happen be that. If person no do something, or people no go see am. Na I dey talk about. People go always see people. The more you go do, other person go see am do. Like so, the next girl go see am do. They go dey do, they go do, they go. Then na who they come blame for the thing? No blame my Portable now. Eh? Blame other people wey dey do am. You get big boys wey dey do am. Even Chief Priest dey do am. I get many of him video wey pack money, wey carry money, dey do call. So measure those kind of people. Real Portable. Portable is upcoming. The same way you talk about Bobrisky, Say Bobrisky go do naira. You no mention other people, but you dey talk say make dem crucify Bo. Based on say I get that hatred for am, based on wetin he dey do apart from the money. Okay. That money issue of a thing to me o. Okay. That only wetin just sweet me for Bobby. That means you are not just in your mind. No, only wetin sweet me, and that's what I'm telling you. Okay. Only wetin sweet me for Bobby own. Based on say wetin e dey do wey I no gbadun. So to me o, na opportunity to deal with am. So you now on your own, on your own now, yes, you are, thank God say you admit am say the reason why you winch out Portable, Bobrisky, because you no like am. I no like am based on that woman thing wey dey do. Because you no like am. But Portable, e dey do the wrong thing too, but you say make dem no blame am. Portable, wey dey blame other, you know say, you know that Bobrisky own. Other common man, common woman dey spend money for space. Yeah, I could remember the first girl wey dey owe. I condemn am, you condemn am. Based on say if they wan stop this spraying of money, make dem stop, wey dem start from our celebrities, wey dem start from our governors dem, senators dem, wey dey spray money. No be all this small girl wey just do birthday. I mean, maybe the girl no even get reach 500. Why you dey give yourself? Why you dey try to? No be say no. I know what I'm saying. If you want to point out to Portable, you already admit am. Wait, I admit. You said if I want to point out to Portable, me I no point am. Make I first point other people first before I point am. Yes, now. Now I go tell you say okay. For Bobrisky, oh, you already castigate am. That one, number one, that hatred. No, that one, number one, that hatred is there. So tell me number two, he's not a common person like me. Okay, based on, he's a star already. He's a big boy already. How are you just within two things now? I no, I dey tell you the way me I feel. I no judge. I no be lawyer. I no judge for anything. I just tell you the way I feel. Okay, okay, okay. So when they start with their chief priest, when they, we get many of them now. We no dey make money. We dey. Hushpuppi do am, nobody talk about am. Who, Hushpuppi friend wey dey just free, he do am, nobody talk about am. On the day of judgment, you go, maybe you go tell God say, abeg. God no go tell me, make I come judge for them now. Before you go punish this guy, why you no punish the rest people first? No, no, no. Maybe he do am. Or maybe other people, maybe they do things because say they see something. Say, no, abeg o, no be me start am o. You go do that one be like say. Okay, now, ma use one sample for you now. E just dey like, I go school, I get fee. I know what's up. As in, I dey standard for all level. I dey show my money. Wetin you come imagine person wey no go school, wey come from one village, like when I say local, come outside, you come give am like, for example, I no even know. Let me just use any figure. You come maybe for him first life, for him first time, you just give am like 100 million for him first time wey he never touch 1 million for him life. You come give am like 100 million, and you come see wey he no show am. Then person wey dey sleep inside money every day, still dey show him own. The local boy must bring himself out now. That one, you, yeah. No, I let you know say no dey add Portable to these people. Okay, you when you want to talk, Portable never see money before. No, when I no be say never see money. Portable no get IQ. Okay, no get sense. No be say no get sense. Portable no dey sound exposed like all these big boy wey still dey show money. You no dey exposed. You no dey exposed reach them. But na dey sabi. So all those one, all those one wey dey exposed, na you suppose to dey like bring down now say, man, ah, Chief Priest, you big pass this level now. No dey show this money now. Make I tell you so. If you talk say person no dey exposed for certain things, na you go see talk say some things, you just need to get sense on your own. Yeah, you need to get sense. School. Yeah, you no be school. Yeah, that one dey. That one You need to get sense on your own. You understand? Then you start saying Portable. Maybe I say you and I know. If you're talking about exposure, you're talking somebody who has been in the game for like more than 3, don dey go 3 years now. And they show money off here. You are still making excuse for am say you never see money before. E dey act like that. Baba, I know, no be say I condemn wetin you talk. Why are you making excuses for him? No be say I condemn. Use other people for first. Then when we don talk about other people, if you come call Portable name follow, you say what I expect from you say all these our Nigeria celebrities or all these are our Nigeria big boys wey dey show money online, wey dey talk online. Na who dey show money online? E.g. this, E.g. that, E.g. this, E.g. that. Who again? Then if you come put Portable at number 2, number 3, I go lock up. Let's be honest. Let's be honest. Let's be honest. You say, you say wait now. I don mention one already for you. Who? Well, in recent time, when again? We recent time or when? Or what? I no know the year wey they do the video. I no know, maybe na recent. Which recent time? Okay, this year, make you don see anybody show money off again. This year? Or na by year you want to talk? Ah, since you touch no, I say this year alone. I don't know the video. I watch them. But the video, None, none dey. No tell me say none dey. Tell me say you no see all. I say none. If you see, tell me then. But yeah, no be Portable start and leave Portable alone. No, now because of that naira mutilation, may don start. If na last No, year, you no abuse the money, no. I don't, that is not abuse. I say showing off. Showing off no mean Based on insecurity matter sef, people don stop that time. Make that Davido dey show off for all those weddings. E no dey happen again. Nobody dey do am again. Nobody dey do am. That one dey, yeah. Na only him don do am recent time. Nobody. He no reason say nobody dey do am now. He know, na him time to do him. Maybe na first time wey he gather that kind of dollar. Nobody never get that kind of money before. But na first time wey he gather that kind of dollars. I no pray make dem kidnap am, but I will listen to wetin you go talk that day. They no kidnap am. Okay, guys, thank you very much for watching. Boy, Adams Slim. Catch you next time. Peace.